Istanbul Basaksehir vann fyrir leikinn á Kópavogsvelli 3-1 og ljóst að verkefni Breiðabliks yrði erfitt í síðara leiknum eins og kom á daginn. Breiðablik varðist vel í fyrri hálfleiknum en þegar mínútu var eftir að hálfleiknum kom fyrrum framherji Róma Stefano og Kaka Basaksehir í forystu 1-0. Leikmenn Breiðabliks átti vök að verjast í síðara hálfleiknum. Ahmed Dupa tvöfaldaði forystuna á 74. mínútu 2-0 en Blikar náði ekki að skapa sér mikið í síðara hálfleik. Daniel Alexis átti loka orði 6 mínútur fyrir leikslok, 3-0 lokatölur, samanlagt 6-1. Erfitt verkefni býður Breiðabliks að Kópavogsvelli á mánudag þegar liðið tekur á móti Víkingi í toppslag í bestu deild karla.